Zambia pambola yo bien-aimé dans le Seigneur. Mungu akubariki mpendo katika Bwana. Bisika nyonso zolanda biso. Mahali pote uko natufuata. Zambia na lola apambola yo. Mungu wa mbingu akubariki. Oh, kolo apambola bino nyonso. Bwana wabariki nyinyi wote. Bozolanda biso na radio na television. Natufuata kupitia radio ama TV. Bozolanda biso na net. Natufuata kupitia internet. Zambia na lola apambola bino. Mungu wa mbingu wabariki. Tozo parler sur les ennemis. Tunazungumzia kuhusu maadui. Tozo ba le méchant. Tunasema watu waovu. Et bien-aimé dans le Seigneur. Pendo katika Bwana. Tolobaki chaque mutu azana ennemi. Tulisema kila mtu ana adui. Oya lobi azana ennemi te. Anayesema ya kwamba hana adui, c'est un menteur. Ni muongo kabisa. Ele koloba yemoko aza ennemi ya fina. Yaani yeye mwenyewe ni adui wa maisha yake. Totangaki tulisoma na Psalm 68 katika Zaburi 68 deuxième verset mstari wake wa pili. Bible zomonisa biso ke Nzambe azana bayi. Biblia inatuonyesha kwamba Mungu ana maadui. Nzambe azana ba adversaire. Mungu ana wapinzani. Soki Nzambe mokili azana ba enemy. Na kama Mungu muumbaji anaweza kuwa na maadui, ikozala ndenge nini yo mutu? Itakuwaje wewe mwanadamu? Tomonaki bomo ya Yesu Kristo na sena mokili oyo. Tuliona maisha ya Yesu Kristo duniani. Ezalaki vie ya komba na opposition. Ilikuwa maisha ambayo ilikuwa inajaa vita na upinzani. Mais malgré nyoso ana Jésus akomaki na suka ya mission. Ijapokuwa yote Yesu alifika mwisho wa safari yake. Et to pesa kiyo exemple ya David. Tukakupa pia mfano wa Daudi, le grand roi David. Mfalme mkubwa Daudi. Et Bible lobi David, Biblia inasema Daudi, Sauli azalaki ennemi ya David. Alikuwa adui wa Daudi jusqu'à sa mort. Paka kufa kwake. Sauli azokufa ennemi ya David. Sauli paka anaenda kufa akiwa adui wa Daudi. Azokufa zoi na David. Anakufa akimchukia Daudi. Azokena na mabele. Anazikwa et azomilite koma akosala David mabele. Akiwa kitafakari namna gani anaweza mtendea Daudi. Mais gloire au Seigneur. Ila sifa kwa Bwana. Mola mwanzambe. Wema wa Mungu. Loboko wa Nzambe. Mkono wake Mungu. Ezalaki likolo ya David. Ilikuwa juu ya Daudi. Daudi Nzambe abatelaki. Mungu alimlinda. Oyo azaki kolukela David liwa. Yule alikuwa akimtafutia Daudi kifo. Yende akufaki avant David. Ni yeye aliyekufa kabla ya Daudi kufa. Tolobaki ezana ba ennemi spirituel. Tulisema kuna maadui wa kiroho, ennemi visible, adui wanaonekana kwa macho, et les ennemis invisibles, pia maadui wasioonekana. Et tomonisaki yo balolenge na bango. Tulikonesha hali yao mbalimbali. Et lobi na yebisaki yo bazalaka ba traître. Jana nilikwambia ni wasaliti. Bazalaka batoyo basali batrairaka. Ni watu ambao wanakuwa wanasaliti. Et topesa que exemple ya Shiba na Mephibosheth. Tukakupa mfano wa Shiba pamoja na Mephibosheth. Et Shiba ndenge ajoaki son maître. Shiba jinsi alimgeuka kiongozi parce que il a compris que maana alielewa ya kwamba mapamboli ya Mephibosheth yote pa David. Baraka za Mephibosheth zilitokea kwa Daudi. Na méchanceté na ye. Na katika uovu wake. Amoni soki a détruire Mephibosheth pa David. Akaona ya kwamba akimchafua Mephibosheth kwa Daudi. Yako remplacer place ya Mephibosheth. Yeye atachukua nafasi ya Mephibosheth. Ba avantage ya Mephibosheth ekozala ya ye. Faida yote ya Mephibosheth itakuwa yake. Mais rapidement il était démasqué. Lakini pasipo kawia kabisa alitoka nje. Yango tolobaki ba traite belé. Tukasema wasaliti wengi. Yaya il peut comploter derrière ton dos. Wanaweza unga shauri nyuma mgongo wako. Akokiko file yo ayeba makasi na yo utiwa. Anaweza kufuatilia polepole ili ajue nguvu zako. Qui sont tes partenaires? Ni wasaidizi wako pour que akenda ko monter bango contre yo. Ili apate kuwainua juu yao. Pour que ye a récupérer place na yo. Ili apate kuchukua nafasi yako. Et lobi na bisa ki oke ekokiko marcher te. Nilikwambia jana haitafaulu kabisa. Dege to yana mukili yo chaque mutu azana grâce na yo. Tulivyokuja duniani kila mmoja na neema ya upekee. Chaque mutu azana faveur na yo. Kila mmoja ana kibali ya upekee. Chaque mutu azana étoile na yo. Kila mmoja na nyota yake. Okobundisa mutu place. Unaweza mpiganisha mtu mahali fulani. Et aussi place wana. Ukachukua hiyo nafasi pia. Mais grâce au mutu azalaki nango. Ila neema ambayo huyu alikuwa nayo. Yo kozala nango te. Wewe huwezi. Yako batu ebele bakoma. Ndio maana wengi walifika sehemu. Bafuta. Wakalipa. Ebele bakoma place wana. Kuna wengi walifika hiyo nafasi. Vivre te homme so azalaki ko vivre. Hawakuishi yale ambayo mwingine alikuwa akifanya. Ezali kambo étoile, ezali kambo grâce. Ni habari ya neema na nyota. Et bien aimé lelo na quelques minutes. Kwa madakika chache leo. Na nikikoloba les ennemis de ta vie. Nataka kusema kwamba maadui wa maisha yako. Le méchant. Waovu wale. Les sorciers. Wachawi. Les gens qui vous attaquent. Watu wanaokushambulia. Bien aimé. Pendwa. Bazalaka ba voleur ya gloire. Wanakuwa ni watu
watu wanaoiba utukufu. bavolere ya gloire. Wanaibaka utukufu. Et okobisa ga pasteur gloire eza nini? Utaniuliza mchungaji utukufu ni Na nini? kobisa yo gloire, Utakwambia utukufu c'est l'abondance. ni utele. Là où il y a la gloire, Mahali kuna utukufu, il y a l'abondance. kuna utele. Vina yo. Maisha yako Et quand ça la vie ya kokauka kakate. haipashe kuwa maisha ya ukaukiwa Afin siku que zote. Dieu, Pamoja il na faut que Mungu. la gloire Inaomba utukufu, kembo eza la likolo na yo. utukufu iwe juu Pour yako. que on mene vie moko ya abondance. Kusudi upate kuishi maisha ya utele. Vie ya abondance. Maisha ya utele. Vie ya débordement. Maisha ya kufurika. La gloire, Utukufu, présence ya nkembo. uwepo wa utukufu Yaya ememaka abondance. inaletaka utele. La gloire attire la richesse. Utukufu inakokota utajiri. La gloire Utukufu ememaka bozwi. inaletaka utajiri. Ezomema biloko. Inaleta vitu La mbalimbali. gloire de Dieu. Utukufu wa Mungu. Soki bukembo eza likolo na yo. Ingawa utukufu iko juu Yaya yako, yango moko ekobendela yo bozwi. itakokotea utajiri. Ekobendela yo biloko. Itakokotea vitu nyingi. La gloire Utukufu ememaka honneur. inaletaka heshima. La gloire, Utukufu, l'honneur. heshima. Quand il y a la gloire de Dieu, Wakati kuna utukufu wa tangu Mungu, nkembo eza likolo na yo, wakati utukufu ya Mungu iko juu yako, nkembo wana utukufu hiyo ebendaka honneur. inakokotaka heshima. Bato su balukaka honneur Kuna watu wengine wanajitafutia heshima place oyo moto akoluka te. mali hawezi itafutia. Cherchez la face de Dieu. Tafuta kwanza uso wa Mungu. La gloire, Utukufu, nkembo utukufu likolo na yo, juu yako. bien aimé dans le Seigneur, Pendo katika Bwana ekoimpose itasababisha bato kwa mokili nguvu oyo wanadamu bahonore yo. wakuheshimie. La gloire, Utukufu, ah, nakosambela boye, naweza omba hivi, tika gloire wacha utukufu, ya nzambe utukufu wa Mungu ezala likolo na yo, iwe juu yako. gloire ezala likolo na yo, Utukufu iwe juu yako. et attirer Ikokote honneur, heshima, et attirer dignité, ikokote heshima, et attirer splendeur. ikokote kung'aa. Parce que là où il y a la gloire, Maana mali kuna utukufu, il y a le splendeur. kuna kupendeza. Bien aimé dans le Seigneur, Pendo katika mutu Bwana, akomono na musika mtu atakuona kwa mbali, comme objet ya kuattirer unakuwa kitu ya kuvutia. la gloire. Utukufu, Bien aimé dans le Seigneur, pendo katika Bwana, nakoloba gloire naweza sema utukufu eza nyonso mutu akozala nango ni kila kitu ambayo mtu anapasha kuwa nayo. landanga bien. Nifuate vizuri. Mais les sorciers, Lakini wachawi, tes ennemis, maadui zako, bazalaka bachasseur, wanakuwa watu wanaofukuza, bavolere ya gloire. wanaiba utukufu. Et bien aimé dans le Seigneur, Pendo katika Bwana, na domaine ya koyiba gloire oyo eza likolo ya mutu, kwa habari ya kuiba utukufu ulio juu ya mtu, eza na bato oyo batikala na mokili oyo sans eloko, kuna watu waliobakia duniani pasipo kitu yoyote, sans dignité, pasipo heshima, sans abondance, pasipo utele. bayiba ye eloko ngaki esala ye quelqu'un dans la vie. Wamemwiba kitu ambacho ingefanya awe mtu Et maisha, eza parmi bapratike ya bandoki, na ni miongoni ya matendo ya wachawi, eza parmi bapratike ya ni basorcier miongoni ya matendo ya na walozi bokiltiste. na wasuda. Soki batali yo bamoni nkembo eza likolo na yo, Wakikutizama wanaona utukufu iko juu yako, bamoni ton étoile eza kobrille, wameona nyota yako iko na il y a la ng'aa. gloire. Kuna utukufu, Bakoluka ndenge nyonso bayiba gloire eza likolo na yo, watatafuta njia yote ili waibe utukufu bayiba ulio juu yako. splendeur eza likolo na yo. Waibe kupendeza Yango ulio juu yako. komona mutu Ndio maana utamwona mtu azalaki célèbre, alikuwa mtu ambaye ameheshimiwa, amejulikana sana, azalaki riche, alikuwa tajiri mais zaidi, subitement ila kwa ghafla mutu wana akomi pauvre, huyu anakuwa maskini, mutu wana eloko eza te, hana tena kitu mutu yoyote, wana achite ameanguka mavumbini, succès esila, sifa zimeisha, akomi ancien succès. anakuwa mtu wa Mais sifa wa zamani. ozotala otuni mutu akoma bondenge nini? Ukiuliza imetokeaje akuwe Parce que hivi, na bane 90 95 2000 ans maana kwa miaka za zamani azalaki na succès ya makasi. alikuwa na sifa za ajabu. Mutu oyo Mtu huyu, na bambule leki katika miaka azalaki zilizopita un homme parmi les hommes forts, alikuwa mtu miongoni ya watu wa nguvu mais sana, akomi mutu ya histoire, ila anakuwa mtu wa mahabari mrefu, akomi obeta histoire anakuwa naeleza ya ndenge azalaka jinsi au alivyokuwa, moment il est encore en vie, japo bado angali hai, mais bakomi obeta histoire na ye ila habari yake ke inakuwa mutu oyo inaelezwa aningisa Lubumbashi, ya kwa huyu mtu alitingizaka mutu oyo mji wa aningisa Lubumbashi. Kisasa, Alitingizaka mais Kinshasa. ekoma histoire au moment il est encore en vie. Ila imekuwa historia japo angali hai. Et bien aimé nazosambela Niko naomba mpendwa, voleur nyonso ya gloire mwizi yeyote wa utukufu ya vie na yo wa maisha lelo yako, akozala pini ye na baasocie na ye. leo ataadhibiwa pamoja na E na rafiki zake. mateya lelo nazokenda kosambelela yo Katika mahubiri ya leo naenda ke kuombea gloire nyonso bayiba ya yo, kuwa utukufu yote nzambe ulioibiwa nalolake kozongisela yo, Mungu wa mbingu anaenda kurudisha splendeur, kung'aa, la gloire utukufu eke komonana na vie na yo, inaenda onekana maisha gloire yako. oyo atiraka richesse, Utukufu oyo inayovutia atiraka utajiri, bonheur, inayovutia oyo heri, atiraka grandeur, inayovutia oyo ukubwa, atiraka bonheur,
te inokokota oyo wewe. atiraka abondance Inokokota utele. nazosambela ekenda kongala likolo na yo Niko naomba ipate kungaa juu yako. efi na yo Na maisha ozala yako. portere ya Huyo gloire mtu anayebeba utukufu. partout okoleka Popote utapita. ke la gloire Utukufu ezala likolo na yo iwe juu yako. toki nyonso ya komeka Chawi yeyote atakayejaribu koyiba gloire kuiba utukufu oyo eza likolo na yo iliyo juu yako. sambe nalola apinire ye Mungu wa mbingu kaka amwasi. ndenge ozondima amen Unavyosema amina. gloire na yo ekoyibama te Utukufu yako haitaibiwa. gloire na yo bakochange yango te Utukufu yako haitabadilishwa. gloire na yo ekosala aksida te Utukufu yako haitapata gloire na ajali. yo bakoasasine yango te Utukufu yako haitauawa. toki moko te akosimba gloire eza likolo na yo endenge ozolanda na ntango oyo Unavyonifuata saa hizi. nazosambela mpo na mutu nyonso azolanda ngai Niko naomba juu ya yote anayenisikiliza. gloire ya nzambe likolo na yo Utukufu ya Mungu juu gloire yako. oyo eza likolo na yo Utukufu iliyo juu yako. mesha moko te akoyiba yango Hakuna mwovu bien atakaye. aime bamesha Waovu baza mpendwa. bavolere ya gloire Ni uwezo wa utukufu. bayibaka gloire Wanaibaka et utukufu. bien aime dans le Seigneur Pendwa katika Bwana. plupart ya bokiltisi Baadhi ya wasuda okotunanga pasteur bayibaka ndenge nini utaniuliza wanaiba namna gani? et bien aime par manque ya révélation Kwa ukosefu wa ufunuo. okokanisa lokola mokili ezomikendela yango moko Unaweza fikiria dunia inajibeba batu ya yenyewe. molili baexiste Kuna watu walimwengu les wa hommes giza. méchants baexiste Watu waovu wako na kweli. kirdam Katika matunzo ya ezala nafsi. mutu azoya kokonfese Kuna mtu anakuja tubu. ye aza kosala place moko ya restaurant Alikuwa anatumika katika restaurant fulani. na ville moko boye Ndani ya mji et fulani. puis un riche Na baadaye mutu tajiri moko mmoja. ya mbongo a place wana Tajiri mmoja wa hiyo eneo. azoya kaka Alikuwa na zoezi ya kuja kokopere na mwana wana kupatana na huyu oyo kijana asalaka place wana anayetumika hiyo fasi. amemelaka ye bamai oyo bato basokolelaka yango maboko Hakuna mbebea maji ambao watu wananawa mikono. abapesaka ye mai wana Hakuna mpatia hiyo maji. bamemelaka yango na pokwa nyonso Jioni yote wanambebea. e aza kosala bongo chaque jour Kila mara alikuwa anafanya etango hivyo. amemi mai wana Wakati anabeba hiyo maji. azopesa ba 50 Iko nampatia dola azopesa ba 50, 100 ampa 100. me peto aza komituna Sasa huyu kijana alikuwa mai oyo papa asengaka ngai huyu baba maji anaona. mai ya busoto Maji ya uchafu. ezalaka mai ya nini Inakuwa maji ya ya nini? bokomona plupart Ndio maana utaona ya baadhi baphénomène ebele ya coutume ya mambo mengi ya asili. bien aimé ebele eza kindoki Nyingi yao ni uchafu. okomona bato babimi na masimetiere Utaona watu wanatoka batie makaburini. pase moko Wanaweka beseni esika moja. bato nyonso bakosokolela maboko Mahali kila mtu anakuja nao me mikono. tala bien Chunguza kwanza. mai wana nani amemaka Nani yango anachukua hiyo okomona maji? parmi les grands sorciers Utaona miongoni ya te wachawi bayaka komema mai ni wana wale wanakuja chukua hiyo etango maji. bazomema mai Na wana wanapoichukua bato nyonso basokolaki maboko wana yote aliye nao mikono. yaya Pendwa. gloire na bango ezoyibama Utukufu yao inaibiwa. gloire na bango ezoyibama Utukufu yao et inaibiwa. par rise Na kwa ujanja bien aimé dans le Seigneur Pendo katika bakoyiba gloire ya mwana ntango azobotama wanaweza iba utukufu ya mtoto anapozaliwa. ntango bazokata esuki ya mbala liboso Wakati ananyolewa mara ya kwanza. plupart ya basataniste Baadhi ya wachawi yaya balukaka suki wana wanatafutishaka hiyo pour que nywele. basala na mystique na bango Kusudi waibebe katika maintenant mambo ya mwana giza. azokola Sasa mtoto yuko mkoma, azokola sa gloire anakomaa pasipo utukufu azokola yeye. sa eloko Anakomaa pasipo oyo alingaki ya vivre na mokili yule ambaye alipasha toki wana bandi koutilize yango pour ke amata mchawi anaanza itumia yango ili ainuliwe. nazosambela na pokwa lelo Ndio maana niko naomba na moya jioni, lelo butu ya lelo mchana ama usiku bisika wa leo, nyonso ozolanda mahali ngai pote unapo- oyo nyonso asimba gloire yeyote aliyegusa oyo utukufu, nyonso asimba gloire yeyote aliyegusa utukufu, ya vi na yo utukufu wa maisha tika yako. nzambe na nga alandela yo ye na ntango oyo nazoteya Wacha Mungu wangu anifuatilie eloko mahali nyonso pote basataniste kila bayiba kitu wachawi oyo ezalaki waliiba. sanse ya kotombola Ambayo yo ilikuwa inahitajika oyo ezalaki kuua. sanse ya komatisa yo Iliyohitajika ya kupandisha komema zaidi. abondance Kuleta utele. ya komema richesse Kuleta utajiri. ya komema Ya splendeur kuleta ya kupendeza. komema Ya succès kuleta sifa. nzambe na lolo nazoteya Mungu wa mbingu ake ndiye mhubiri. kopundela yo na kombo na yesu Anaenda kupigania kwa soko jina la Yesu. ozondima mene place ozolanda Ingawa ngai nasema mimi na maana namoni gloire kokenda koexplose likolo ya famille na yo niliona utukufu ulitoka oyo nyonso katika asimba jamaa yako. gloire Yote aliyegusa likolo ya utukufu. vi na yo Juu ya maisha nzambe na lolo ke kolanda ye Mungu wa mbingu anaenda soko kufuatilia. lobi amene gloire ya Ukisema nzambe ke amina. koexplose likolo na yo Utukufu wa Mungu ilipuka bien juu aimé yako. eza na bavolere ya Kuna gloire uwezo wa utukufu. eza na bato bayibaka gloire Kuna watu wanaiba esoki utukufu. bayibi Na gloire wakiiba utukufu. vi na yo Maisha yaya ekobanda kokoma vi ya kokauka inakuwa maisha ya kukaukiwa. kokozala ni enfantement Hakutakuwa kuzaa ni conception ama kuchukua mimba. soki gloire eyibami Utukufu yaya ikiwa kobota eza te hakuna vi ya kuzaa. fécondité eza te Hakuna maisha ya kuzaa. biloko nyonso koconcevoir Kila kitu ambacho yaya unaweza ekokufa to ekobeba Itaharibika na mbele ya kufa. kombo na yesu kristo Kwa jina la mutu Yesu nyonso oyo adesida Yeyote méchant aliyeamua, nyonso muovu oyo yeyote, atelema pour détruire ta vie aliyeinuka ili pour aharibu maisha détruire yako. gloire Ili oyo eza aharibu
likolo na yo Utukufu iliyo pour juu que yako. omene vie ya sécheresse upate kuishi maisha ya omene ukiwa. vie ya stérilité Kuishi maisha ya sambe uchache. na lola abundela yo na pokwa lelo Wapiganie jioni tengo leo. zondima amen Hallelujah. eloko ya iba Kitu alichoiba. ezongela yo au nom de Jésus Rudi kwa jina la gloire ezongela yo Utukufu iko. et nazodeklare na saison ozolanda Niko ngai natangaza wakati ekomi unaofuata. temps Umekuwa wakati. gloire Utukufu. eke kongala likolo na yo Inaenda ngaa juu eke yako. koatire faveur Inaenda kokote eke kibali. koatire abondance Inaenda kokote eke mzee. koatire richesse Inaenda kokote eke koatire mzee. splendeur Inaenda kokote eke koatire nyonso oyo yo Inaenda ozoluka kokota kila si kitu la unatafuta. gloire Ingawa eza likolo na yo iko juu yako. biloko bamosusu bazoluka Vitu wengine yo wanatafuta. ekoluka yo Wewe vitakutafuta. place nyonso okokota Mahali pote okozala toujours remarquable Utakuwa ukitambulikana. yo okozala distingue parmi les milliers Utatofautika mutu katikati ya moko wewe. te akoetufe Wala yo hakuna mtu parce que akuzilisha. eloko eza likolo na Wala yo kitu iliyo eza juu yako. telema makasi Ni kubwa e sana. ezosala partout Na okokende inafanya popote ozala ukienda. remarquable pour que eatirele o bonheur Kokotewe, nazosambela haleluya. mpo na mutu azolanda Niko ngai najua mtu ananisikiliza. bisika nyonso ozolanda ngai Popote unakonifuata. kuya na nzambe esunga yo Nguvu za Mungu zikusaidia. oyo nyonso ayiba Chochote aliyoiba, gloire utukufu. ayiba Akaiba, gloire utukufu. ayiba bonheur Akaiba wewe. ayiba réussite Akaiba ayiba ufahamu. lipamboli na yo Akaiba baraka nzambe zako. na lola alanda ye Mungu wa mbingu bisika amufuata. nyonso akenda Mahali pote abontola ye eloko na yo Anyang'anye kitu chako. ezongela yo na nkombo na yesu Urudi kwa jina la soko Yesu. lobi amen etika nzambe na nga abundela yo Wacha Mungu wangu oyo alobi amen que la gloire Amina, utukufu. que la gloire Utukufu. oyo ekoki kopermettre yo Unaweza kusaidia. ya koreusir Upate ya kufaulu. kokenda liboso Uende mbele. enkala lisusu makasi Ikae tena e zaidi. nazodeklare na pokwa lelo Natangaza siku mutu ya leo. moko te akosimba gloire Hakuna mtu atakayegusa utukufu. e gloire na yo Na utukufu eke wako. konkala lisusu makasi Nena ngaa zaidi tena. tanga ose s'il vous plaît Soma katika kitabu cha Hosea. tanga ose Hosea. ose chapitre 9 Hosea sura yake ya ozo 10, tanga 11 verset 11. bazalaka bavoler ya gloire Wanakuwa mwizi wa utukufu. bavoler ya gloire Wa mwizi yango wa utukufu. komona mutu yaya Ndio maana utaona azalaki na succès ya makasi alikuwa na sifa ya ajabu, mekindoki lakini uchawi esilisi mutu wana ikamaliza huyo. okomona mutu azalaki na faveur ya somata Mtu alikuwa na mais kibali si kwa on napanda, touche lakini bayibi gloire eza likolo na ye okomona mpala moko mutu azobaskile na vie azalaki te mtu anapinduka maisha nyonso basala na vie na yo chochote iliyofanywa nzambe na lola ake kobundela yo Mungu wa mbingu anaenda oyo nyonso kukujalia. ayiba gloire Yeyote aliyeiba utukufu na vie na yo maishani mwako ayiba eloko Akaiba oyo koki koseka yo kokenda liboso angekusaidia kwenda nzambe mbele. na lola ake kobotola Mungu ye wa mbingu anaenda kunyang'anyia. tanga verset rapidement Osée mutu azoloba chapitre pasteur gloire Mungu esu anasema, ndenge nini mchungaji utukufu tena eske jioni hii. bakoyiba gloire ya mutu Utukufu ya mtu naweza tanga ikiwa- bible ezoloba nini Soma Biblia inasema. Osée chapitre 9, le 11e verset, nous lisons au nom de Jésus. amen La gloire d'Éphraïm s'envolera comme un oiseau. la gloire d'Ephraim Utukufu wa Efraimu ekopumbwa lokola ndeke itaruka kama ndege. efraimu abotama na gloire Efraimu alizaliwa na me utukufu. balobi gloire na ye Hilo nasema utukufu wake ekopumbwa itaruka. avance Plus de naissance. plus de naissance Hakuna kuzaa tena. kobota eza lisusu te Hakuna kuzaa soki tena. gloire Kama utukufu eyibami imeibiwa. epumbwe Inaruka. ya kobota eza lisusu te Hakuna kuzaa balobi tena. plus de naissance Anasema hakuna e kuzaa nazosambela mpo na mutu moko azola na Kwa hiyo ngai niko naomba juu ya yo mtu mutu anayesikia. bayiba etoile na yo Wewe nyota yako bayiba ilikuwa. éclat Wakaiba bayiba Mungu. gloire Wakaiba oyo utukufu. ti lelo Ambao mpaka nyonso leo. ozosala Kila kitu ezobota wafanya. lisusu te Akizae quel est te. dieu de la bible Oh, hallelujah. akenda kobotola Wacha Mungu esika Biblia. bamema vi na Hakuna yo mahali pote alibeba esika maisha yako. bamema gloire Bado alibeba utukufu. esika bamema eloko ya vi na Bado yo alibeba kitu ya lelo maisha yako. ekozongela yo na nkombo na Leo yesu itakurudi kwa bible jina la elobi Yesu. gloire ya efraimu Biblia inasema utukufu wa Efraimu epumbwe ikaruka. etango gloire epumbwe Wakati utukufu makomi ya- ezoloba kobota eza lisusu te Maandiko yanasema kuzaa. c'est haiko sous-entend que Inamaanisha- efraimu atikali stérile Efraimu amebaki tasa. et aza stérile pourquoi Kwa nini iko parce tasa? que la gloire Maana utukufu s'est envolée imeruka. gloire epumbwe Utukufu imeruka. obotama na gloire Wewe ulizaliwa mais lelo utukufu. otikala vide Lakini leo gloire umebarikiwa. epumbwa Utukufu et soki imeruka. gloire epumbwe Na kama utukufu bible ezoloba imeruka. kobota eza lisusu Biblia te inasema hakuna yango mazao nazodeklare ya maqualité de l'homme et de dieu Ndio natangaza esika kama mtu wa Mungu. bapumbwisa gloire Popote walirusha utukufu. ya vi na yo Ya maisha esika yako. bapumbwisa gloire na yo lelo ebanda kozongela yo na nkombo na yesu Kurudi kwa jina la Yesu. nazokomande de
dans le monde des esprits. Namuru katika ulimwengu. Gloire nyonso. Utukufu. Oyo bapumbwisa. Ambao wamerusha. Lelo ezokenda kozongela Leo yo. inaenda kurudilia. Splendeur. Kunga. L'abondance. Utele. Ezongela yo au nom de Jésus. Kurudi kwa jina la Okongala ndengo ozala Wewe kongala. utangaji jinsi Eske nazoteya ulivyokuwa mutu moko na Hallelujah. ndako awo? Hallelujah. Eske mutu moko naza na ye na ndako nazoteya ye? Nazoya kodeklare likolo na yo. Nyonso oyo bapumbwisa na kindoki etika yo ekenda musika. Lelo ezozongela yo. Soki bamema ngo na monde du ténèbre, soki bamema ngo na kindoki na loge mystique, lelo nazodeklare à ma qualité de l'homme de Dieu, eloko oyo envola oyo etika yo ezonga ndenge epumbwa ndenge wana nde ekozonga. Je prophétise que ta gloire ezongela yo au nom de Jésus. Nazosakola likolo ya 100 000 personnes partout ozola na ngai ndenge ozotombola kondima. Namoni eloko oyo epumbwaki na vi na yo ebandi kozonga place ozali, ebandi kozonga splendeur, abondance, faveur eke kozongela yo. Pesanga mene nguya na Nzambe esunga yo. Nayoki Nzambe kobundela yo place ozali. Balobi gloire ya Ephraim epumbwe nazotuna Saint Esprit. Gloire ezopumbwa ndenge nini? Gloire ezokenda wapi? Nzambe azoloba jaomaki bandoki bakopumbwisa gloire, batiki mutu sans gloire. Esoki atikali sans gloire kokozala lisusu naissance te. C'est sous-attend que mutu azokota na vie ya stérilité. Si on dit la stérilité, tozomona blocage. Nake ko déclarer likolo ya vie na yo. Je prophétise blocage nyonso oyo bakanga yo lelo ke kotika yo dans 24 heures au nom de Jésus. Nasomona dans 48 heures nyonso ye blokaki mariage na yo, nyonso ye blokaki carrière na yo, et que ko libérer yo au nom de Jésus. Et la gloire oyo volaki et que ko zongela yo. Nasomona kolombo ya kenda ake kozonga yoza na taya Noé, na taya Noé kolombe akenda e kolonda azonga te basela ye ayate. Mais na tango baso baptiser Jésus, le même kolombe oya kenda azonga na tango ya Yesu. Nazo déclarer eloko nyonso epumbwa na fina yo ekenda ezonga te. Na tango alelo ke kozonga na poko alelo ke kozonga. Soko zondi mapesanga amen ekokisama. Bible ezoloba gloire ya Ephraim epumbwe koza ni naissance. Bible elobi nini? De grossesse. Plus de grossesse. Wala hakuna mimba tena. Zemi ezali suste. Mimba haiko tena. Soki zemi ezali suste. Wala mtu azokota na vie ya gaspillage. Ndipo mtu anaingia katika maisha ya kuponda. Pourquoi? Kwa nini? Koza ni grossesse. Maana hakuna mimba. Pourquoi? Kwa nini? Koza ni conception. Hakuna kuchukua. C'est à cause que la gloire ya Ephraim est volée. Wa Efraimu umeruka. Ephraim watikali sans gloire. Efraimu amebaki bila utukufu. Ephraim watikali tonneau vide. Efraimu amebaki. Toyoka Job alobini. Tumsikilize Ayubu. Les ennemis ce sont des voleurs. Maadui ni Il y a wewe. gloire. Wa utukufu. Mutu nyonso apumbwisa. Yeyote aliyepeperusha Eloko na kati ya vina yo. kitu maishani mwako. Lelo ke kozongela yo. Nenda kurudi. Pesanga mene makambo yango ebanda. Nikiamini mambo yangu. Est-ce qu'on kotanga wana s'il vous plaît? Sio kama unaweza soma Ayubu. Job 19 chapitre 9. Ayubu 19:9. Il m'a dépouillé de ma gloire. Job alobi ndenge nini? Ayubu anasema Il m'a dépouillé de ma Il gloire. m'a dépouillé de ma gloire. amenipora utukufu, amenivua Bako utukufu. dépouillé mutu gloire. Wanaweza vua mtu utukufu. Mutu azalaki intelligent. Mtu alikuwa na akili. Azalaki brillant. Alikuwa mtu na Azalaki na akili sana. succès. Alikuwa na sifa. Azalaki riche. Alikuwa Mais tajiri. yaya brusquement mutu abaluki pauvre. Kwa ghafla mtu Mutu anakuwa abaluki maskini. mandia. Mtu anakuwa Mutu kuomba. abaluki eloko Mtu pamba. anakuwa kitu bure. Abaluki sujet ya monkeri. Anakuwa jambo Eloko ya ya batu kuchekelewa. kosakana. Watu wanakuwa Eloko ya batu wanachekelea. koseka. Watu wanamcheka. Job avandi. Ayubu amekaa. Amoni misala ya Satana. Anaona kazi ya shetani. Ndenge lolenge Satana asaliye. Jinsi shetani Job amemtendea. agangi. Ayubu Alobi bandeko. Anasema Badepouye ngai. Nimeporewa. Naza depouye. Nimenyang'anyiwa. Badepouye nga mbongo te. Hawaiko pesa wamenyang'anya. Badepouye nga
badepouyenga bandako te Sio manyumba mais wamenyang'anya. badepouyenga gloire. Wamenivua utukufu. Job azoloba badepouyenga gloire. Ayubu anasema wamenipora utukufu. Il m'a dépouillé de ma gloire. Wamenipora utukufu. Gloire nanga batu badepouye yango. Bayibinga gloire. Wameniiba utukufu. Nazosambela likolo na yo. Niko naomba juu Mobali yako. nyonso andoki. Mwanaume yote Mwasi mchafu. nyonso andoki. Mwanamke yote Méchant mchafu. nyonso ya famille. Mwovu yeyote Ya mchafu. barelation na yo. Katika marafiki Oya yiba yo gloire na yo. aliyekuiba Oya utukufu wako. dépouiller yo gloire na yo. Aliyekupora Nazolanga ye par la foi. Kwa imani na Dans mafua. le monde des esprits. Katika ulimwengu wa Esika mema yango. Popote Lelo alipo. eke kozongela yo na kombo na Yesu. Nenda kurudi kwa Nazote ya likolo ya famille oyo. Niko na ubiri Place kwa bozola na ngai. Mahali Nazomona dans le monde des esprits. Nimeona katika Eza ulimwengu na wa ndoko ya ya adepouya Kuna bino. mchawi alikuja kwa Gloire ya richesse. utukufu ya utajiri. Gloire ya percée. Utukufu wa kupenda. Gloire ya grandeur. Utukufu wa ukuu. Gloire ya kibokozi. Utukufu wa uongozi. Metenge na zote yao. Ila jinsi Na ndenge ya ozola na ngai. unavyonifuata Doki kwenye nyonso ya depouya yo. Mchawi yeyote Zambe na lola ake kozongisela yo na kombo na Yesu. kurudishia kwa jina Job la Yesu. azalaki un homme. Ayubu Oyo alikuwa azalaki honoré. ambaye alikuwa Un ameheshimiwa. homme riche. Mtu tajiri. Honorable na mboka na ye. Kuheshimiwa Mais katika nchi brusquement. yake. Ila kwa ghafla, Job akoma eloko pamba. Ayubu anakuwa bure. Eloko akosakana nango. Anakuwa anachekelewa. Job avandi alobi. Ayubu anakaa Alobi anasema, bandeko. wapendwa, On m'a dépouillé de ma gloire. wamenivua utukufu wangu. Badepouillé nga na gloire na ngai. Wamenivua utukufu wangu. Nazalaki na gloire. Nilikuwa na Nazalaki na utukufu tena. nkembo. Nilikuwa na Me utukufu. bayibi ngango. Ila nimeibiwa haya. Badepouillé nga yango. Wamenivua Balongoli nga yango. Wamenivua haya. Batiki nga vide. Wameniacha wazi. Nazoteya mutu moko azola na ngai. Niko nahubiri mtu aneni. Yo mutu otikali vide. Wewe ambaye umebaki Eloko wazi. moko badepouilla yo. Kuna kitu tumeporewa. Paris. Katika ujanja Tika wako. nzambe na nga atelema abundela yo. Wacha Mungu wangu Eloko asimame nyonso mbele. ozalaki Na depouillé. kila kitu Na tumeporewa. pokwa lelo eke Siku kozongela ya yo. leo imeenda kurudilia. Tanga Bible ezoloba nini? Soma Biblia. Job alobi. Ayubu Il a anasema. enlevé la couronne de ma tête. Alobi balongoli couronne Wametoa taji na mutu na ngai. juu ya kichwa chake. Bandeko ezanga tende na bilongoli. Sio mimi mwenyewe nimejitoa. Job alobi balongoli ngai. Ila Ayubu anasema wamenitoa. Job alobi nazalaki na gloire. Nilikuwa na utukufu. Badepouillé. Wamenitoa E utukufu. couronne. Na taji. Oyo ezalaki na mutu na ngai. Ambayo ilikuwa juu ya Job kichwa alobi chake. balongoli nga Ayubu couronne. anasema na taji wametosha. Natikali sans couronne. Nabaki bila Na taji. milongoli te me balongoli ngai. Sikujitoa mwenyewe Na lakini yebi te nini wamenitoa. balongola yo na vie. Sijui kitu gani wametoa. Place maishani nyonso mwangu. ozolanda ngai. Popote unapokuwa. Yaye ozalaka bongo te. Sivyo ulivyokuwa. La méchanceté. Ila uovu. Les méchants. Watu wa Les ovu. ennemis. Maadui. Badepouilla yo quelque chose. Kuna kitu wamekutoa. Baleva yo quelque Kuna chose. kitu wamekutoa. Et Job alobi gloire na nga badepouillé. Ayubu anasema utukufu wangu Et wamevua. couronne na ngai. Na taji ya Balongoli ngai. wamenitoa. Peut-être yo bandoke famille. Pengine wewe Le uchao méchant de ta vie. Watu wa Bato bazo atake yo pe kobundisa yo. Na yebi te couronne nini wo baleve yo. Sijui ni taji gani. Alobi wametoa. balongoli nga couronne. Anasema taji wamenitoa. Natikali nayo. sans couronne. Nimebaki bila Or que taji. un roi Japo mfalme azalaka na couronne na ye. anakuwa kana Et taji pour yake. régner. Ili Et atawale. ceux qui balongoli roi couronne, Na mfalme cela veut dire akitolewa mettre taji. fin à la royauté na ye. Sema ufalme Il ne wake peut pas hawezi. régner. Hawezi Or que kutawala. tant oyo, Japo eza wakati. tant na yo ya korégner. Ni wakati wako Eza tant kutawala. na yo ya kodominer. Ni wakati wako Yo kutawala. oza na race ya bavainqueur. Uko katika uzao Yo wa oza na chini. royaume ya basacrificateur na baroi. Katika ufalme Oyo wa nyonso wafalme na atelemi mabwana. Yeyote anaye- mpona kolongola yo couronne Ili akutoe ya taji. règne na yo Ya utawala. na domaine nyonso ya vie. Katika hali yoyote Tika maisha. nzambe na nga alanda ye apinire ye. Wacha Mungu wangu amfuate na enazoteya na pokwa lelo Na ubiri eloko sikia nyonso badepouya yo kitu aliyokuwa. eloko nyonso baleva yo kitu aliyokunyang'anya. nzambe na lolo ake kozongisela Mungu yo wa mbingu anaenda kurudisha. oyo azondima esalema bongo Aliamini fanikiwe. oyo azondima elata nzoto Aliamini oyo fanikiwe. azondima ekokisama na vi na ye Aliamini nyonso timi oyo na badepouya chochote nyonso oyo aliyokuwa. balongola Chochote aliyokuwa. nzambe na lolo ake kozongisela Mungu wa yo mbingu anaenda kurudisha. bien aimé les ennemis Haleluya. Maadui. bazalaka bavolere ya Ni gloire wezi wa utukufu. bayibaka gloire Wanaibaka utukufu. badepuyaka gloire Wanaporaka balevaka gloire Wanaondoaka job utukufu. azoloba Ayubu anasema. alobi badepuyenga na gloire na nga Anasema nimeondolewa utukufu. balongolinga couronne Wameniondoa tena. efraimu Efraimu gloire na ye pumbwe utukufu yake imerudi. koza ni conception Hakuna tena koza ni kobota kuzaa tena. atikali sterile Amebaki à tasa. cause ya méchanceté. Kwa sababu ya Et uovu. bien aimé dans le Seigneur, Pendo katika les Bwana. ennemis de ta vie, Maadui wa maisha tango yako. zomata, Wakati kunainuliwa, tango bandi koningisa, wakati unaanza weka shida, tango batangi vina yo, wakati jina yako inaanza bamono kuinuliwa, zana une grande étoile, wanaona
nyota kubwa nzambe sana. azomema yo musika Mungu anakubeba mbali. demarche na bango ya mabe makasi Mbinu yao kubwa zaidi ezalaka ya koluka koyiba gloire na yo inakuwa kutafuta kuiba me utukufu. pokwa ya lelo mo ya lelo Siku ya leo eza mo ya ni restauration siku ya kujengwa upya. gloire perdue Utukufu iliyopotea, volé iliyoibiwa, dépouillé iliyopolewa, envolé iliyoibiwa eke kozongela yo inaenda kurudilia. nazosambela yo dans 5 minutes Niko nakuombea kwa madakika 5 et dans 24 heures na kwa saa 20 oke kokamwa makambo nzambe ake kosalela yo kushangaa yale Mungu anaenda kutenda. splendeur Kung'aa, faveur Kibali. abondance Utele. eke kozonga lisu na kati na yo ina rudi tena. nyonso oyo epumbwa Chochote nyonso oyo ekima yo Chochote eke iliyokimbia. kozongela yo Inaenda nyonso oyo badepuya yo Chochote waliokufa. nzambe nalola ake kolatisa yo yango Mungu wa mbingu anaenda kuvika pesanga amen nzambe nalola abundela yo Amina, Mungu wa mbingu. et bien aimé soko oza un bon lecteur ya bible Kama wewe ni msomaji mzuri wa sur la Biblia, croix msalabani, sur la croix msalabani, les ennemis maadui les opposants Wapinzani. les enfants du diable Wana wa shetani. badepouya jésus christ walimvuaka Yesu na Kristo, sutane na ye kanzu yake, batika ye bongo wakamwacha utupu devant batu mbele ya watu, batia ye na ekulusu wakamweka msalabani. après sa mort Baada ya kifo bake yake, komema ye na basimetiere wakambeba makaburini. après 3 jours Baada ya siku tatu, jésus azosekwa Yesu akafufuka. asekwaki na tiniki ya kala te Hakufufuka na hiyo kanzu ya me zamani, asekwaki na tiniki ya Yeye gloire alifufuka na kanzu ya e utukufu. Haleluya. nazosambela mpo na moto azolanda ngai Niko naomba juu ya mtu peut-être anisikilize. operdraki eloko ya liboso Pengine kitu ya kwanza operdraki ulipoteza. mariage Ulipoteza operdraki musala Ulipoteza kazi. operdraki quelque chose Na kitu fulani nazosambela na ngonga Kwa oyo hiyo saa hizi eloko nzambe ake kopesa yo Kitu Mungu ekozala ya nkembo koleka oyo operdraki itakuwa kitukufu zaidi ya tika yale nzambe uliyopoteza. na lola Wacha Mungu wa mbingu arevêtir yo na gloire akuvike utukufu. vi na yo Maisha yako. otambola na se ya gloire Utembee chini ya utukufu. vivre na se ya gloire Uishi chini que ya la gloire de Dieu Utukufu wa elata vi na yo Ifunike mutu maisha yako. moko te akosimba mpe kobotola Wala gloire atakayegusa ya na nzambe oyo kunyang'anya eza likolo na utukufu yo wa Mungu ulio juu soko yako. lobi amen Ingawa unasema makambo na deklare positivement Maneno nimetangaza eke kokoma ya yo na kombo na yesu Fanyika kristo kuwa yako kwa jina la Yesu. tobola maboko place ozali tosambe Ulipoinua mikono tu. efraim Efraimu, vol gloire na ye epumbwe utukufu yake karuka. gloire na ye epumbwe Utukufu yake karuka. bible ezoloba Biblia inasema gloire efraimu epumbwe utukufu ya Efraimu karuka. gloire efraimu epumbwe Utukufu wa Efraimu karuka. la gloire Utukufu ya efraimu ya Efraimu epumbwe karuka. koza ni conception Hakuna kuchukua mimba. koza ni Hakuna kobota kuzaa. bible ezoloba Biblia inasema job agangi Ayubu analalamika. alobi bato badepouye ngai Asema watu hao wamenipora. tombola maboko place tozali Mahali place ozali ulipoinua mikono. tolingi tosambela Tunataka tuombe. eloko nyonso badepouya yo Kila kitu ambao umenyang'anyiwa. eloko nyonso badepouya yo Kila kitu ambao wamekuvua. oyo badepouya famille na yo Waliovua jamaa yako. couronne Taji oyo balongola yo ambao wamekutoa. estime Heshima oyo balongola yo ambao wamekutoa. lelo tozosambela Leo tuko tunaomba nzambe na lola Mungu wa mbingu akenda kobundela yo aende kupigania, azongisela yo akurudishie nyonso badepouya yo kila kitu ambao nyonso wamekutoa. balongola yo Kila kitu na wamekutoa. kombo na esi tobandi Kwa kosambela jina la Yesu place ozali tunaomba. ozosala priere Bali uko au kunaomba. nom puissant de Kwa jésus jina la Yesu. nyonso badepouya Kila yo kitu ambao nyonso wamekutoa. oyo baleva Kila yo kitu ambao wamekunyang'anya. lelo nzambe azokenda kozongisela yo Leo Mungu anaenda ozosala kurudishia. priere d'autorité Mungu anafanya maombi. alema nyonso Kila kitu. aza nyonso ya diable Mitumishi yote oyo kutaka. adepouya yo gloire Aliyekupora oyo adepouya yo gloire Aliyekupora utukufu. oyo ayiba yo couronne na yo Aliyekuiba taji lelo yako. akweya Leo anguka. eloko na yo ezonga Kitu yako ntango anguka. ozosambela Wakati moto unaomba. ezopela place ozali Wakati unaomba. gloire na nzambe Utukufu eke wa Mungu. kozongela yo Unaenda l'abondance richesse splendeur eke kozongela yo Unaenda na kukulia. kombo na yesu Kwa kristo jina la Yesu Kristo. amen Amen. ozosala priere Uko unafanya maombi. eloko nyonso bapumbwisa Kila kitu ambao wamepeperusha. bakimisa Kila kitu na wamekimbiza vi na yo maishani mwako. lelo ezokenda kozongela yo Leo inaenda kurudilia. lelo ezokenda kozongela yo Leo inaenda kurudilia. banda priere na kombo na yesu Anza maombi kwa jina. au nom puissant de jésus mon dieu mon roi tozosambela Tuko tunaomba. nyonso bayiba Chochote nyonso bapumbwisa ekenda musika lelo ezozonga lelo ezozonga mase
ministère ozo sambela ebandi kozonga ebandi kozonga succès na yo ezo zonga kusana na yo ozo déclarer ozo peta maboko gloire epumbwaki eke kozongela yo eke kozongela yo au nom puissant de Jésus. Amen. Amen. Zambe apambola yo. Mungu akubariki. Bien-aimé dans le Seigneur. Mpendo katika Bwana. Lobby par la grâce de Dieu. Kesho kwa neema ya Mungu. Tozokota na pwe msusu ya moto ya magasi. Tagusia neno ingine ya muhimu sana. Na pambole bisika nyonso zola na ngai. Nimekubariki mahali pote unanisikiliza. Et prière na ngai. Maombi yangu. Que la gloire. Utukufu. Ezala likolo na yo. Iwe juu yako. Vie abondance. Maisha ya utele. Vie ya richesse. Maisha ya utajiri. Vie ya splendeur. Maisha ya kung'aa. Elanda yo. Ikufuate. Ezala likolo na yo. Iwe juu yako. Partout kokende. Mahali pote utaenda. Bonheur elanda yo. Heri ikufate. Partout kokende. Mahali pote utaenda. Splendeur. Kung'aa. Ongala, briller. Ungae kabisa. O marquer différence. Na utofauti. Endoki nyonso. Wala mchawi yeyote. Oya zo telema. Oya zo luka. Oyiba iloko oyo. Kuiba eza likolo na yo. Juu yako. Kurono eza likolo ya mutu na yo. Taji iliyo juu ya kichwa chako. Kodepouiller yo. Kukupora. Na gloire. Utukufu. Akoresurte au nom de Jésus. Hata faulu kwa jina la Yesu. Soki ba depouillaka. Kama waliweza kuvua Joseph, Yusuf, na ilamba o batongela ye. Vazi ambao walimchonea. Meba yeba kite. Ila wakujua. Mtu azalaka physique pe spirituel. Mtu anakuwa katika mwili. Balongola ya libanda me balongola ya katite. Walitoka ya nje lakini hapana ya yango place nyuso za kokoma. Ndio maana popote alikuwa akifika. Kembo zalaki koganga. Utukufu ilikuwa na. Et son étoile zalaki ko prier. Na nyota yake. Et nazoni ke loko ezaki na kati na yo. Kwa hiyo nataka kitu ambacho ilikuwa na. Kuna asimba yango te. Adui asiguse. Na kombo na Yesu Kristo mkonzi. Jina la Yesu Kristo. Amen. Zambe apambola yo. Mungu akubariki. Pesa na ngambo tena ndako. Salimu walio nyumbani. Tokomona na lobby. Tunaona tena kesho. Na pokwa jioni. Memer. Kwa hiyo saa moja. Msheni. Kwa hiyo shani moja.